Kurobosongo goika moja na kurosugusu goika ilianye amoneze engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye nagukwanire omwancho murigeria bwegetesani bwanjitekia HRTV nagukwariganĩa ase amangana maya senchira yobekeranu erietariane masi ontita Nanche amalietane nigo nkurukwa Dennis Zadok na karibu. Twagusabire oche otare na intwe eyemo asemo goika omorio bomangana ya maya kurindete gatora ya nyorari tangani asenchira yoko yechuta. Abamenyi kurwase ewodi ya Bukimonge nigo barobekanire kwimurunganiria ogutigwa makega kwa magendero asensemeyo. Na Charles Ongoto kubagikiria baria bakumungaina Ruto. Ababwatani bekiama kiana Kenya baumeranire meye county ya Nyamira gukwanira ningo guchikoba omokonyi Raila Odinga asobomo bwazimio la umoja oka. Dr. Alfred Mutua kunganya kurwa somo bwa azimio la umoja wa Kenya ucha somo bwa Kenya Kwanza Alliance. Abamenyi kurwase ekenyoro ya Kereba Pema ekyoke gotoka imeye wodi ya Bukimonge imeye bumachoge burabu imeye county ya Kisii nigo barobekanire kwimurunganiria ogutigwa magega kwa magendero ase SMAyo bakukwana na balikia mangana abamenyi abo bakorawa na Agnes Nyakundi na Thomas nigo batebanga nigo babeire batabwati estima goika abono abo ase semo chibige kaine SMAyo chibwate estima na kumomochi mubunge bwa SMAyo ya bumachoge burabu Zadok ogutu asokubatiga magega asa magendero no nyaba mwakirete chikura sobochoryo bwanne bwa etabwe chirubere na ngwase 12 asa marieta ngoro ku Thomas motwete bwe kurwe kenoreke gya kereba kebwate gutaka karia komate paka tokorere Pema omochumbo ito igabege tomorero agatotiga kiginge kegati agatotika 12 piga abangina nabagaka ngakitogo korese chinga kije tugenderete no bobo nigo tochandege tamatuka mange omochumbo ito agokore bintu byaya munaroche abantu baminta abangina nabagaka twakanire genteke abangina mbali korara asa marieta ankoro kwangine sikerwa Nyakundi igongo toka se kerebaga na nderetia itoko chakera bia muma mate go chakera mate kariako mpaka Pema rogoro ntobwati mache tokonywa ntobwati nyone stima byonsi ntobwati igatocha ndegete iga riete igongoro kuna omimora non menyeta se kenyoreke gya kereba amaene twachande kire myake emenge nechikurangwa akatore igotogo ikabotambe election twaimoka chimambi twagenda twachora bagaka bacha go twabachora twabaire county lakini batu ebire chinga kichicho niko bamumocha omwe MCA bwe wodi ya Bukimonge Amos Onderi ase okobata ase ogotarosia ebitacho ase SMAyo abwase batebanga niko batabwati getacho nonyanekemo na kubulia ko roseriwe ebitacho bya mache ase SMAyo onyatalibo tibakachikura uchi sara sobochole bwana bogocha umutinyi ogatano gatatu omwaka oyo papa ni matini igana otoko bucha na moisonde twitengiti korugane na sana ya machikoroma abana kertu abatumire roche bakominoka gote na gakengiti ya toromire asaligu manto kore irio tigaire njere mamna toko umiagaki na kibana tago kora umwe mtianga yokare na kitwajana manko umia trama gumna chemana chego mtana tari rocheme na kitwago kora bangina muna bone nsemo ya mache twachande kira matuka mange amache gotoko buchanse bibuyu abante bibuyu byate kira sengencho tokorwanera amache omoe musio itono ale nande namanyete na kitwa chande kira sa matuka mange nsemo ya mache otongainire ngotoroseria amache twaganyire twakachikura emyaka 5 yaera nande yachaka bono gotoko sabanso moyo bwogwancha era ondie yakamoranje before election mwanje motoroseria amache twachande kira sa matuka mange na oyo korigia ekirogo kyobo bunge bwa West Mugirango Charles Ongoto
nigo abagikeire abari ao abo barababwatani ba Kenya Kwanza Alliance asikiria gotebuna nigo bakendrete kumungaina Ruto na kwendera kuria chibesa chia yeri kaba kumwakira ekokokoba omo president ongoto niga tebrebuna nigo engane yoyo kugendera kumungaina Ruto iragere gose kole maria eganga ya Ruto eyo koligia ekirokyo president na boigo kobo murayo gatano bwense ya Kenya. Ababwatani amo na abamemba ebikiama kia na Kenya nigo baumera na lituko lya lero imeye county ya Nyamira elio gukwanira ningo gochikoba omokonyi Raila Odinga asobomo bwa Azimio la Umoja Oka bagukwana na baliki amangana abamemba abo nigo batebanga chinga kichekiro musubati awerata kobo mokonyi wo murai wense na kubulia obomo bwa Azimio la Umoja Oka koligereria na komo Martha Karua libaga elio gochia koba omokonyi Raila Odinga asobocholio bwanne bogocha sengecho Martha Karua ni gabeire murai obeire ogokora magendera sense ya Kenya no nyenekera ringe omwaziri no mubunge. Watu wanataka mama Martha Karua kulingana na uwezo wake na yale ambayo tayari ameyatimiza kama kiongozi. Tumeona uongozi wake, pia tungeonelea leo pia tujitokeze tuseme tunataka kuwe deputy president wa Azimio. Ni kiongozi mwenye record yake iko sawa, integrity na most of the ministries zenye amekuwa kiongozi kuna mabadiliko, na akiwa uongozini mnakumbuka yale amefanya. Katiba ya Kenya Constitution of 2010 alichangia zaidi, na kuna ule msimamo wake, na viongozi tunahitaji kwa Kenya ya sasa ni mama kama Martha Karua mwenye msimamo na mwenye maono. Mimi naitwa Chasi Ombogo Nyanyuki, aspiring women rep on the NAC ticket from Nyamira County, na mimi kama mama ningependa pia kuchangia kwamba Honorable Martha Karua anafaa ili ndio apewe hii kiti ya deputy president, sababu ya kutaka mama akue. Ningependa iangaliliwe gender. Asante sana. Kwa majina ni Mheshimiwa Margaret Ongeri. Mimi ni kiongozi wa NAC Kenya Nyamira County, na ningependa tuwe na Martha Karua kama naibu wa Raila, kwa sababu wakitengeneza constitution ya Kenya walikuwa pamoja, baba wetu Raila Odinga na Honorable Martha Karua wakaelewana watimishe ile constitution ya 2010 kuimplement wakuwe na mama kama kiongozi. Na gusuka mutwe omurai we kiama kia maendeleo chapchap uyoboigo oromo gavana o Machakos Dr. Alfred Mutua nigang'anyire bene kurwa somo bwa Azimio la Umoja wa Kenya gocha somo bwa Kenya Kwanza Alliance musakio itu bomangana ya Videlis Mochoge noroboturu asobokiranu Kagukwana nabalikia mangana omurai we kiama kia maendeleo chapchap oiboigo ore mugabana we county ya Machakos Dr. Alfred Mutua anigo aralirie bene buna nigerusire kurwa asomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya obwo bokora wamo no murai we kiama gia ODM Raila Odinga. Kenyans want jobs. Kenyans want more money in their pockets, and they want a leadership that is fair and inclusive. Therefore, we are convinced, and I am convinced, that the best team to transform Kenya is Kenya Kwanza, and the best leader to free us from the yoke of poverty is one Dr. William Ruto. Korenganamo na Mutua omo bwa Azimio la Umoja wa Kenya anigo bwangire kubeka teneni okoigwana gati yebyame bibere ekiama kia maendeleo chapchap na boigo obomo bwa Azimio wa Kenya. Na hii siasa ina uhasma kaka yangu. Si Ruto walishikana na Uhuru and they were in opposite side. Si Raila sasa wana dance pamoja na Uhuru and they were opposite side. Hakuna uhasma hapa. Siasa ina uhasma. Siasa is about interests, political interests are what are at play. Mtua nigo alireira yogochi komubwatisia na boyo komo koboko na kumwakere koko omorai we kiama gia UDA oiboigo oromo konyi bo murai wense amo neromberia ya Kenya Kwanza Alliance. And looked at the direction of the wind vane, and it is clear Kenya is ready for change. Not change that comes from the top, but one that rises with the masses at the bottom.
Kenyans want roads. Kenyans want jobs. Kenyans want more money in their pockets. And the best leader to free us from the yoke of poverty is one Dr. William Ruto. Ngoripoteri AGR TV, Italiane Videlis Moshoge. Omogendia bwigari enke ye Ebrobox nigo agenderete kuligwa magega yokogwa ase orochoromo imeya Embu East. Kagukwana nabariki amangana omokonyi Womo County Commissioner we SMAU ya Embu East Abdullahi Welio nigo atebanga gwikabono abantu barusiwe ase orocho nigo bali batatu abwasi babere basiri obugima asoyomo airetwe ase enyagitali asagenderete konyora obawenia nonya nabo nigo bagenderete kumulia omogenia we Ebrobox eyo abo ase abolia bagenia bonsi ko henekinga kubwati bara machiko elio gukanya emebasukano ase chibara ao aiga Kenya. Na omurai we kiama kia ODM Raila Odinga oyoboigo okolikia po president gwetrasi abo mabwazi la umoja wa Kenya niko bona rireira yogocha kweneke bunangu kinyare ebirengo bya chikosoli ime Kenya ukwana chingaki ekrenta segosoli gatia Gor Mahia na boigo etimu ya AFC Leopards asekemina no mono kemanyikene buna mashemeji dabi Raila nigo atebete buna nache kweneke buna nkobali karabali mu barasomye abagosoli enkoyo erigo kinya ebirengo byenkoyo ime Kenya chingaki echecho women representative omuranga Sabina Chege na boigo oyolenge omobunge ogatanga Peter Kenneth nigo boigo bamwakirete koko Odinga na kwa sababu na nere obwateli bagaligi yali gucheko kine uchumi ya Kenya na boigo koyeira Kenya mutwe ase birengo byegoromono. Sawa tumekubaliana tunataka kwanza kuleta coaches professional coaches wanaweza kucoach vijana wetu vizuri wawe kama wachezaji kama Mane. Unajua mna hiyo wacheze na Mesio kama Saka asio vijana wako hapa kwetu sio Masi watebanga bali basweta sobombo bwa Kenya kwanza babere bakomolia chibesa mokonyi wo murai bwese William Ruto asokumaina Ndochenga igari yo koligia obubunge bwa West Mugirango amanyikene una Charles Ongoto agotebanga yaya abantu mbarari Nyamira bara babwatani ba Ruto bagendrete kumungaina obachi bese lakini mbali ko mwakireko kumbali ko mutangaza igo ni gwako bagikeria gotebangonye batagete Ruto abo mura Uganda bwense ya Kenya wikonyo baire chibese bagende bamwakireko ko bamurari kabisa igo no gotebanga ekero gwakiro mwana siasa onde bwense koko gwakano chibesa nchikaro na intutura sobo mobo iga linde turanyola chibesa maete nko egwore transport igo turwe kenyoreke mugochie kende orwe town ya mugochie yende nko egwore transport nko egwora karanchi igo to kumanya ngakienga lakini rende nko egubarikende ababono bakumungaina goikira boniga mbomo kibako koboko onyambali komo koboko William Ruto yani Ongoto gagotebanga enko egubare chibese lakini ekero bakwenda guse bagwe campaign baroboka mbali go campaign Ruto inyore buna engakinere Raila atebanga igari Mount Kenya mondo ndi bwensi utali ko mo campaign ekera gwe campaign taigo chiko egubese chigo campaign igondo chinga ngana bune iyo nkoletere riyo so nende nkoletero bokongu gatia bali bali loyalist no mete bali ba mwachite sana Ruto kabisa ayo nali agendrete asisiasa aiga Kenya ekero twatigairi amatuko emerongo 53 na make elio toswasobo choli obone bogoche ubura kolekane mutinyo 5 na 3 omwaka oyo ayande togendere kubamanya bunagerete wateka SMS yitu yuburia aiga AGR malitane ni gongurukwa Dennis Zadok na nche ni gongurukwa masi ontita na kuganire obotegererio bia nabo igogendere gutobwati ase mitandao yaitu ya social media Kurobosongo goika moja na kurosugusu goika irianye amonese engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyage tingerega amato tukumanye